Монополиты ныхмӕ федералон службӕйы цӕгатирыстойнаг управленийы хатдзӕгтӕ скодтой сӕ афӕдзы куыстӕн. Сӕйраг темӕты хсӕн ӕлхӕнинӕгтӕ. Ацы аз сфидар кодтой сӕрмагонд закъон. Йӕ домӕнтӕм гӕсгӕ ӕлхӕнӕгӕн бар ис иугӕнӕджы уӕйгӕнӕджы снысан кӕнын. Афтӕмӕй дзы зӕрдӕхудт конкуренци нӕ уыдзӕн. Ведомствойы разамонӕг Плиты Алан куыд загъта, афтӕмӕй ног системӕйы ахадындзинадӕн аргъ скӕнын нырма раджы у. Пресс-конференцийы ныхас цыд ӕхсӕнадон транспорты фӕндаггаг кӕй фӕзынаргъдӕр, ууыл дӕр. Управленийы специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕхсӕнадон транспорты ӕргътӕ бӕлвырд кӕнын сӕ бон нӕу. Ацы аз ма рекламӕйы федералон закъон хӕлды тыххӕй байгом кодтой 26 хъуыддаджы. Ӕмбырды архайджытӕ уӕлдай ӕргом аздӕхтой ӕфсӕддон амуницийы ӕргътӕ ӕгӕр бӕрзонд кӕй кӕнынц, уымӕ. Плиты Алан куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй монополиты ныхмӕ службӕйы сӕйраг аппарат уый фӕдыл снысан кодта бӕлвырдгӕнӕн мадзӕлттӕ. И вот тот мониторинг, ту статистику, которую мы ведем, она ведется не с целью госрегулирования, которая, в принципе, на государственном уровне запрещена, не допускается. Мы живем в условиях рыночной экономики, и каждому предпринимателю в той мере, в какой закон ему это предоставляет, он ему предоставляет возможность самостоятельно регулировать эти цены, устанавливать их. Поэтому вот мониторинг только в этой части происходит, в части выявления, недопущения, пресечения недобросовестной конкуренции, то есть антиконкурентных соглашений между несколькими хозяйствующими субъектами. Ну, в этой части мы активно ведем работу. Пока в настоящее время, я могу сказать, слава богу, потому что это радует на самом деле, никаких антиконкурентных соглашений не было.